Kalau panggung gimana? Sih? Lah kalau panggung begini, man, ini begini penuh ini. Nanti nama gua di mana? Kok namanya ada yang nyangkut di situ? Nama gua sini penitia penyelenggara. Inilah gua. Pengen amat nyongkol sih. Nama gua kagak ada situ, gua kagak modalin. Nama apa di kelurahan ada? Ini atas undangan nama siapa? Ini siapa? Semua dimasukkan, kita harus pilih dulu. Terutama di RT 9, RW 7. Jumlah warga kita PRT ada berapa? Jadi begini, Pak. Kalau ini kelihatannya bagus, Pak, pasti banyak yang datang sponsor. Yang ngomong ini dulu nih. Nih, PRT. Ya, enggak, Pak. Maaf loh. Iya, ya. Saya soalnya nggak tahu jelas. Yang lebih tahu jelas masalah daftar warga kan PRT saya. Betul. Yang kontrakan 3 pintu itu, yang orang dari Jawa itu udah dicatat semua, Pak RT. Jadi yang mana udah nemuin belum, Pak? Yang tiap hari dulu, yang mau mobil bom. Oh iya. Mobil bom antar cuma tabrakan kayak ini aja dulu nih. Berat! Kalau ngomong sama dia mulu emosi mulu. Yang orang Jawa itu dari Surabaya, yang kontrakan 3 pintu udah daftar belum? Yang apa orangnya? Yang di kontrakan, yang di turunan itu. Turis. Au, ais! Orang kontrak yang dari Surabaya. Dari Cirebon? Iya, dari Jawa itu udah didaftar apa belum namanya di sini? Dari Cirebon itu dekat udah masuk itu udah kamu kuningan. Apa dia? Mau kuningan kayak mau perak kayak bodo amat. Itu harus dia ini juga ada daftar juga itu. Apa lagi ditanya? Aduh, tanya. Malah jadi kayak blencong ya. Blencong. Ini aki-aki ngomong. Kalau blencong kan pacul. Orang Jawa, Pak. Iya. Orang Jawa itu ada di namanya Pak udah situ. Oh, ada. Itu masuk kan? Udah. Lah namanya ada situ. Itu lagi dibilangin ada namanya itu, Pak. Namanya ada itu. Ada. Jadi biarpun dia itu baru datang atau pendatang baru nggak jadi masalah. Yang penting dia masuk seleksinya nanti. Di lembaran ketiga. Udah tahu kali. Jadi siapkan Pak deh. Saya kira boleh usul nih, Pak. Itu kan warga. Nah, terutama saya ini sebagai staf. Jadi ambisi juga untuk ikut. Kira-kira gimana tuh, Pak? Boleh. Boleh. Bener nih, Pak. Kalau kira-kira kita meyakinkan kalau kita mirip bintang atau enggak? Saya kira 100% buat saya bisa. Ya mirip, Pak. Kira yang mirip bintang ini bintang apa? Ini, Pak. Mirip binatang, Pak. Jadi mengenai persoalan ini, Pak, jadi saya menanyakan nih, Pak. Ya apakah cuma warga, apakah berikut staf-staf boleh, ya, Pak? Jelas lagi ngomong. Boleh. Ansip. Maaf, boleh. Boleh nggak, Pak? Boleh. Udah tadi udah ngomong pertama ya, itu. Mengenai soal kan buat cuma warga. Ya, udah ngomong tadi. Udah. Boleh. Mari diomongin. Lu kan ngomong boleh. Udah, ini udah langsung ke sono. Udah jangan itu lagi yang ngomong yang lain. Lalu kan tadi pagi ngomong sama gua boleh nggak? Nanya sama gua. Ini gua diusulin. No. Ya, kalau memang begitu, tadi Pak RT udah beri kabar gembira buat kita. Maksudnya, Pak? Ada sponsor yang masuk. 4 dia dapat TV. Oh, dapat TV 4, Pak, di pabrik. Jadi ada perusahaan yang mau bantu nih, Pak RT? Iya. Kata boleh, orang ngomong boleh. Boleh. 4 biji nih dia dapat TV. Ya, Pak, kan ya, boleh kan? Boleh. Boleh. Perusahaan ada 4. Bukan kotek silat, bukan. Bodoh amat ya. Dapat TV 4 nih, Pak. Yang budek berisikin. 4 TV. TV. Ya, gue belum ngomong. Warna. Kalau gitu, maaf PK kontes 2, kita jual 2. Nggak boleh. Nggak boleh. Ini begitu mah dia dengar. Iya. Dia mau masukin 3, tadi dia masukin 3, bakal di rumah dia 1. Iya, nah, kalau gitu, Pak. Ya, siap, Pak. Siapin ya. Siap, Pak. Segera yang buat hadiah itu, ya. Kalau perlu dikirim sekarang. Ya kan begini, Pak. Jadi kita selesaikan mengenai persoalan ini, kita urusin tempatnya enggak? Ya kan cuma bukan kita doang kan. Biar yang lain juga namanya ikut gitu. Di lapangan ya kalau gitu semua. Siap, Pak. Ya. Kancingin baju yang betul. Iya, Pak. Hati-hati deh. Ya. Jadi saya harus bersihin lapangan dulu. Lapangan iya. harus bersihin. Sampingnya dipagar, Pak. Kalau perlu dipagar lah. Kira-kira. Bambu mah di RT 9 yang banyak, Pak. Iya. Di rumah Pak RT bambu banyak. Bambu. Udah gua dijual sih. Tuh. Ini giliran mau dipakai bangunnya dijual. Lu ada pelit lu. Di sore jual juga. Gua di sore. Iya. Plastik aja dah beliin dah. Iya, itu gampang lah. Ah, ayo, silakan. Terus, ini nih, kotor nih. Nih, kotor nih, bahasa nih. Bahasa ini bahasa. Habis dah, gambar gua luntur dah. Oh. Bahasa ini. Kehujanan dari luar nggak dibuka aja, sampai bawa ke dalam-dalam. Ya, hujan dulu. Ya hujan emang lagi waktunya mau diapain? Dibilang megang payung, gua kagak bisa, apalagi megang senjata. Nah, ini namanya. Ah, ini Pak. Nah. Lah kayak jamur bulan. Bener-bener. Kan beli payung di bang nutup, gua kagak bisa. Ya, emang pintu pakai ditutup. Berapa? Tutup bener. Tutup benar, tutup benar. Nah, ini Pak RT. Rencana saya, ini hanya gambaran saya. Lah panggung gua diremes ya. Apa ya? Itu gambar panggung, ukuran panggung nanti buat kontes bintang, mirip bintang. Panggung. Lah dikucek. Nih, harus. Nah, di sini maksudnya ini buat artis-artis kumpul. Ini ya ini kamar rias, ini kamar salin, ini lampu kedip. Langsung kemari. Di sini nanti tiang bendera naik kemari. Begitu layar ditarik, kamera on. Ini kita bikinnya di mana nih? Soalnya lapangan bola. Ini lapangan voli nih kan? Ya. Panggung buat kontes mirip bintang. Ini kantor kelurahan. Nih, di sini kan kantor kelurahan. Panggung. Lah iya. Panggung. Ini lapangan voli. Gitu. Kalau panggung gimana? Sih? Lah kalau panggung begini kan, ini begini penuh ini. Nanti nama gua di mana? Kok namanya ada yang nyangkut di situ? Nama gua sini penitia penyelenggara. Inilah gua. Pengen amat nyongol sih. Nama gua kagak ada situ, gua kagak modalin. Nama apa di kelurahan ada? Ini atas undangan nama siapa di Indonesia? Nggak usah kemari-mari. Di Rama. Ya, gua bakar panggungnya kalau dia. Nanti namanya di sini di belakang. Nama gua yang gede di situ. Panitia Pak RT macam kampung bengek. Nah. Oh. Nggak bisa. Ini ketutup layar di sini. Jadi nanti Pak RT kalau emang layar jangan pakai layar. Jangan pakai layar. Kalau pakai layar nama gua kagak kelihatan. Nah, dia susah awas ya. Nih, RT bolot macan kampung bengek. Nanti saya bisa bikin. Macannya taruh macannya. Macannya. Macan biar makan bodong. Nih di sini nanti Pak RT namanya di sini nih, nyangkup. Cantumin aja. Kelurahan. Coba lu bikin dulu. Nih coba. Coba lu bikin dulu gambar dulu. Oh, di sini tuh. Nih. Namanya nih, namanya tuh. Nama dia. Itu. Nah, terus. Jadi ada, jangan takut. Di sini tuh. Ya, panggung bolong. Ya, goblokan lagi. Lah panggung disoek. Coba gimana jadinya dah? Ini rasanya panggung, jadi kita berantem nih. 8-12 cukup 8-12. 8-12 kira. Lebar. Ya. Ya, lebar. Ini tiang nih, sini tiang, ini tiang. Iya. Yang penting bagus, biayanya ngemadain. Layar ini nih maksudnya nih supaya ini lampu kemari dapat kemari PT nih. Ini lampu kedip ini dulu, ini lampu kedip dulu. Ini lampu nih. Lampu nih. Di sini lampu. Di sini nama gua nih lampu nih biar kemana nih senter ke nama gua. Ya. Biar yang lain nggak senter nama gua tuh harus di sini. Gua main aja sendiri, biarin jangan ikut. Jadi penting nama sama pemain ya. Ya udah pakai biaya lu aja dah. Ya udah pakai nama aja. Ayo terusin. Biarin, daripada nggak jadi mendingan nama dia pasang cuma. Biarin, yang nonton cuma lihat cuma kagak kayak namanya. Penitia di sini di atas nih, penitia nih. Ada bakul. Penitia tuh. Gua ngerti budak aja mati apa. Bolot, kayak bolot, macan. Macan kayak kucing kayak bodoh. Ini panitia Pak RT bolot, tolong sip. Ini macannya di bawahan aja nih, macan kampung bengek. Ayo tuh, ngadak dulu ayo. Nih, sini macannya nih, macan tuh, macan kampung.